Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn gweithio yno fi, a ddolar di, a ddolar di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithio, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithio, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf. Kick the mic. Bore da pawb. Croeso I Carsalen bore yma, pawb sy'n yma a pawb sy'n gwylio adra, a croeso i'n ffrindiau ni o America. Croeso mawr I chi. Da ni yma bore yma I addoli Duw. A yn cychwyn yr wsos, o'n i'n methu cysgu ac o'n i'n rili blin am y peth. O'n i'n dweud, Arglwydd, just dora cwsg I fi. A ni'n clywed yr adar yn dechrau canu am 4 gloch y bore, a ni'n dweud, come on, fatha, dych chi'n barod I ddeffro, dwi just really eisiau cysgu. A nes I just clywed llais yr arglwydd yn deutha fi bod nhw'n canu can newydd I fo. A nes I stopio bod yn flin. Ac o'n i'n dweud, diolch bod bob dydd yn dod, da ni'n cael canu can newydd iddo fo. So bore yma dwi eisiau ni ganu fo'n gilydd, can newydd. Ac yn Psalm 33 ma'n deud, chi rhai cyfiawn, canwch yn llawen i'r arglwydd. Mae'n beth da I rhai sy'n byw yn gywir ei foli. Molwch yr arglwydd gyda'r delyn, canwch iddo ar yr offeryn decdant, canwch gan newydd iddo. I gyfeiliant hyfryd a bwrlwm llawenydd, achos mae beth mae'r arglwydd yn ei ddeud yn iawn, ac mae'r cwbl mae e'n wneud yn gywir. Mae o'n caru beth sy'n deg ac yn gyfiawn, ac mae ofal ffyddlon I weld drwy'r byd I gyd. A bore yma, da ni'n addoli i'r Duw sanctaidd. A dwi jyst eisiau ni godi fyny a codi'n lleisiau i'r Duw ma sy'n mor sanctaidd. Lle nawn ni godi. Ma betael
cariad mwy gyfaill ci na'r trygwyddol yn ofan bydd rwy'n dod at dor sef di dosog nef ni alla fi ond y rhoi fy hun ger y dorsedd di fei o grwyda fy ngwisg o'r nef rwy'n byw i ti dywysog nef dair a nef fola di cariad mawr yn ffyddlon i mi prynu enaid talu'r pris dwi'n bechadur i gymod am byth rwy'n dod i ddfoli di dywysog nef ni alla fi ond y rhoi fy hun ger y dorsedd di fei o grwyda fy ngwisg o'r nef rwy'n byw i ti dywysog nef rwy'n byw i ti dywysog nef Sanctaidd, sanctaidd, Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dy'r chafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 trin dod y fendigaid i wein y harglwydd ni. Sanctaidd, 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 nef waredigion fwriantau coronau yn wylaidd wrth ei droed plygu mai seraffiaid mewn addoliad ffydd
Arglwydd, da ni'n diolch bod chdi mor sanctaidd. Da ni yma i glywed gyda chdi bore yma. Da ni yma i cael cyffyrddiad gan dy ysbryd glân. Diolch bod chdi'n amgylchynu pob un ohono ni. Diolch bod chdi isio ni gyd gael perthynas efo chdi yn unigol, ond bod chdi hefyd isio ni fod yn rhan o un corff. Diolch Arglwydd, diolch am dy gariad, a dy ras, a dy faddeuant. Amen. Iawn, okay. Iawn, mae hwnna'n gweithio. Mae croeso cynnes i bawb.
croeso i'n ymwelwyr ni o America, croeso i'n ymwelwyr ni o Loegr, ambell i ymwelydd o Loegr, efo cysylltiadau efo pen draw'r byd efo ni bore yma hefyd. Yn hyfryd gweld pawb yma bore yma. Croeso i bawb sy'n gwylio adre hefyd. Reit, y cyhoeddiadau. Ydych chi'n gwneud nodiadau? Na? Oce. Reit. Oce. Gwrandwch. Wythnos yma chydig yn wahanol. Mae'n wythnos hanner tymor, so mae yna rai pethau ddim yn digwydd, a mae yna rai pethau yn digwydd. Okay? A fyddai'n agored i gael fy nghywiro ar unrhyw bwynt ynglyn â'r rhestr yma. Grwpiau cymuned nos Fawrth ddim yn cyfarfod wythnos yma. Y cyfarfod nos Fercher yn cyfarfod, ond ser bach ddim yn cyfarfod, a fi gen i rhywbeth arall i ddeud am ser bach mewn munud, paned a chwmni, dydd Iau, 2 o'r gloch ymlaen wythnos yma, a croeso cynnes i bawb i ymuno efo hynny. Rhywbeth arall. Reit. Ser bach, jyst wrth basio, ser bach yn weinidogaeth bwysig iawn a gwerthfawr iawn bob bore di Mercher yma, lle mae gofalwyr a phlant yn medru dod yma ac yn y blaen, a mae wedi bod yn fendith mawr i'r gymuned. Dyn ni yn chwilio am rywun sy'n fodlon ychwanegu at y tîm, falle bob yn un hyn a falle yn yr hydref falle i fod yn aelod mwy parhaol o'r tîm. So, os ydych chi'n teimlo bod hwnna rhywbeth y byddech chi, bod Duw yn eich arwain chi'n neud, yna plis ewch chi siarad efo Menna yn ei gylche. Reit, dwi'n edrych yng nghwmpas nawr. Oes na rhywbeth arall dwi angen deud? Mae Caleb yn deud, dwi ddim yn meddwl, so I'll go with that. Okay? O, Cari Cysalem. Be? Noson o ddoliad yn Cari Cysalem heno. So, oedd ti'n wrong. O, ie. Efo'r grwpiau cymuned, ar hyn o bryd, maen nhw gyd yn cyfarfod ar nos Fawrth, ond dyn ni yn ymwybodol falle bod yna rai pobl dydy nos Fawrth ddim yn gyfleus, so ar hyn o bryd, dyn ni'n trafod efo pobl sydd yn y grwpiau presennol i weld os nosweithiau eraill lle bys ni gallu symud i'n grŵp iddo fe. So, os ydych chi ar diddordeb, a mi ydyn ni yn eich annog chi, plis i fod yn rhan o grŵp cymuned. Maen nhw'n werthfawr iawn, dyn ni'n cael trafod, dyn ni'n cael rhannu, dyn ni'n cael cefnogi'n gilydd, dyn ni'n cael gweddio dros yn gilydd, a dyn ni'n cael astudio'r Beibl efo'n gilydd. Maen nhw'n werthfawr iawn, iawn, iawn. Os fysa chi'n dymuno fy grŵp, ac di nos Fawrth ddim yn noson gyfleus, peidiwch chi gadael i hwnna'ch dal chi nôl, siaradwch efo ni, achos dyn ni'n edrych ar bosibiliadau eraill hefyd. So, dyna ni. Reit, casgliad, os ydych chi eisiau roi yn y casgliad, mae yna fag yn y cefn, neu rhoi ar-lein, dyn ni ddiolchgar iawn am unrhyw rhoddion. Mewn munud fydd y plant yn mynd lawr i'r gwaith plant. Mari heddiw, ie, Nicodemus, hanes Nicodemus heddiw. So, reit, na i weddio, a wedyn geith y plant oedran ysgol fynd lawr efo Mari, a mae yna le yn y cefn i rhieni a gofalwyr fynd â plant llai. So, newn ni jyst cael gair sydyn o weddi, a wedyn rhyddhau'r plant, a fydd yna egwyl bach, a wedyn newn ni ddechrau gyda'r bregaeth. Dewch yn ei weddio. O ddiwyn tad, dyn ni'n diolch i ti dyfoti yn sanctaidd, a dyn ni di diolch i ti bod ni'n gallu dod yma i ddeud dyn ni am dyweldi. A diolch i ti bod ni yn cael dyweldi, Arglwydd. A diolch i ti am dy waith di yn ein calonau ni sy'n gwneud hynna'n bosib. Arglwydd, dyn ni'n gweddio dros y gweddill o'r bore nawr. Dyn ni'n gweddio wneud i'n cynnal ni, a'n harwain ni, a rhoi doethineb i ni, wneud i'n harwain ni trwy dy ysbryd, ni di fyndithio'r plant, wrth iddyn nhw edrych ar stori Nicodemus, ni di'n bendithio ni yma efo ni grisiau wrth i ni edrych ymhellach ar hanes bywyd Pedr. Arglwydd, dyn ni eisiau bob dim sy'n digwydd yn yr adeilad yma, dyn ni eisiau bob dim sy'n digwydd yn ein calonau ni fod yn dyrchafu dy enw di. Yn enw Iesu. Amen. Oce, so offa chi blant, a rhai llai i'r cefn, a mi gewn ni egwyl, jyst am 2 funud, tra mae pethau'n setlo lawr, cyn troi at y bregaeth.
Iawn, mae di tawelu chydig bach. So mi drown ni'n gyntaf at y darlleniad, a fi fydd y darlleniad yn dod i fyny ar y sgrin. Mae'n un weddol hir bore yma, ond ber wydd, achos dyn ni eisiau, fysa ni wedi licio cynnwys mwy ydy'r gwir, ond nes i dorri e lawr. So, newn ni ddechrau darllen actau 2, a dyn ni'n mynd i ddarllen o adnodau 1 i 21. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto. Ac yn sydyn dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd lan ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. A roedd yr ysbryd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Clywon o'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu, am fod pob un ohonyn nhw yn clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol. Onid o Galilea mae'r bobl yma'n dod, medden nhw. Sut maen nhw'n gallu siarad ein ieithoedd ni? Roedd Parthiaid yno, a Mediaid, Elamitiaid, pobl o Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia, Pamphylia, Eraifft, a rhan o Libia sydd wrth ymyl Cerene. Pobl oedd ar ymweliad o Rifain, rhai yn Iddewon ac eraill yn bobl oedd wedi troi at y grefydd Iddewig, a hefyd Cretiaid ac Arabiaid. Mae nhw'n siarad ein ieithoedd ni, ac yn dweud am y pethau rhyfeddol mae Duw wedi ei gwneud. Dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn, heb ddim clem beth oedd yn digwydd, beth sy'n mynd ymlaen, medden nhw. Ond roedd rhai yno'n gwatwar a dweud, maen nhw wedi meddwi. Dyma Pedr yn codi ar ei draed i anerch y dyrfa a'r 11 arall wrth ei ymyl. Arweinwyr, bobl Judea, a phawb sy'n aros yma yn Jerusalem, gwrandwch yn ofalus. Gwna i esbonio i chi beth sy'n digwydd. Dydy'r bobl yma ddim wedi meddwi fel mae'r rhai ohonoch chi'n deud. A un o'r leins mwy adoniol y Beibl. Mae'n rhy gynnar i hynny. 9 o'r gloch y bore ydy hi. Na, beth sy'n digwydd ydy beth soniodd y proffwyd Joel amdano. Mae Duw yn dweud, yn y cyfnod olaf, byddai'n tywall fy ysbryd ar y bobl i gyd, bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd dynion ifanc yn cael gweledigaethau a dynion hŷn yn cael breuddwydion. Bryd hynny, byddai'n tywall fy ysbryd ar fy ngweision i gyd yn ddynion a merched a byddan nhw'n proffwydo. Bydd pethau rhyfeddol yn digwydd yn yr awyr ac arwyddion gwirthiol yn digwydd ar y ddaear. Gwaed a thân a mwg yn lledu ym mhob man. Bydd yr haul yn troi'n dywyll, a'r lleiad yn mynd yn goch fel gwaed, cyn i'r diwrnod mawr, rhyfeddol yna ddod, sef dydd yr arglwydd. Bydd pawb sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei hachub. Wel, dyn ni wedi cyrraedd, a croeso i chi gyrraedd efo ni ar y neges diweddara yn cyfres ni ar Pedr. Ddwch chi'n cofio, mae'r gyfres nawr yn mynd i'r rhedeg i fyny tan dechrau gorffennaf. A eisoes fel rhan o'r gyfres, dyn ni wedi edrych ar rhyw 4 o negeseuon o'r Efengylau yn benodol. A mi fyddwn ni'n dychwelyd at yr Efengylau o wythnos nesaf ymlaen, ond heddiw, oherwydd bod ni'n Sul y Pentecost, dyn ni'n cymryd rhyw gam ymlaen i edrych ar beth i gwyddodd ar y diwrnod hynny. So, dyn ni'n troi i lyfr yr actau, achos mae'n Sul pan dyn ni'n cofio'r Pentecost, a dyn ni'n fyfyrio gyda'n gilydd ar beth i gwyddodd, a hefyd rôl Pedr yn hynny.
Nawr, cyn I fi ddechrau, dwi eisiau jyst deud un neu ddau o bethau ar y cychwyn. Dwi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni wedi clywed rhai pregethau am y Pentecost o'r blaen. Ond heddiw, dyn ni'n mynd I drio edrych yn y fe o safbwynt chydig bach y wahanol, achos dyn ni'n edrych yn y fe trwy'r lens Pedr. Hynny yw, be brofodd Pedr, be nath Pedr ddysgu ac yn y blaen, edrych ar y peth o'i bersbectif Maen nhw'n deud yn dydyn, mewn llys barn, mae clywed gan llygad dist, eyewitness, yn bwysig iawn yn dydy. A dyna beth gynnon ni. Pedr yn profi'r peth, yn gweld y peth, ac wedyn yn siarad am y peth. Yr ail beth sy'n ni'n licio deud ar y cychwyn yw, yn amlwg mae gwaith yr ysbryd glân yn allweddol ac yn eithriadol o bwysig y mywyd pob Cristion. Ond mae'n rhaid I ni gydnabod nad ydy pob Cristion ddim yn cytuno yn llwyr ar sut mae hynna'n edrych. Mae sut mae hynna'n edrych yn wahanol, oherwydd y be mae pobl wedi cael ei dysgu a hefyd oherwydd y profiadau maen nhw wedi cael. Nawr, yn amlwg bore yma, I raddau, dwi'n mynd I fod yn rhannu'n amlwg fy nealltwriaeth I o'r hyn mae gwair Duw yn ei ddysgu. A mae'n debyg, un dylanwad ar hynny yw yr hyn dwi wedi profi. A dwi wedi profi rai pethau, a dwi heb profi pethau eraill. So, cardiau ar y bwrdd, dyna lle dwi'n sefyll bore yma. Nawr, yn amlwg, mae'n rhai gwirioneddau sylfaenol yn y gair. A falle bod yn ehongliad I ar rhai pethau'n anghywir. Dydy ffaith bod fi'n sefyll allan y ffrynt yn ddim yn deud bod fi'n gywir ym mhob dehongliad dwi'n mynd I gynnig arna chi. Ond dwi eisiau deud un peth arall. Nes I sôn, yn amlwg mae yn profiad ni yn dylanwadu ar beth ni'n deall. Mae rhaid ni fod yn ofalus efo hynny. Achos ddylen ni byth ddod â gair Duw lawr I lefel yn profiad ni. Be ddylen ni fod yn trio wneud ydy dod â'n profiad ni I fyny at yr hyn sydd yn gair Duw. Jyst meddyliwch am hynny eto. Pyd o tynnu gwirionedd gair Duw lawr i'n profiad ni, ond yn hytrach dod â'n profiad ni I fyny at yr hyn y mae gair Duw yn ei ddeud. Rhaid ni byd o cyfyngu ar y gwirionedd. Mae Duw yn dduw sy'n gallu'n syni ni. Ac yn gallu yn newid ni. Mae'n dangos hynny'n gyson yn y Beibl am hynny erioed wedi bod yn amlwg yn mywydau bobl ar hyd y blynyddoedd. A fel dwi'n gweud, ni'n edrych heddiw trwy lygad Pedr I raddau helaeth iawn. A dyn ni wedi sôn o blaen, gath Pedr y bywyd I fyny a lawr mewn do. Gath e'r bywyd roller coaster yma. Y profiadau mawr gwych a'r profiadau gwirioneddol anodd. Y roller coaster yna. A os dyn ni'n edrych ar y digwyddiad yna ac edrych yn ôl jyst chydig o amser, be dyn ni'n gweld ydy'r fyny a lawr yma eto. Cyrraedd yr uchelfannau, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. A wedyn, gwadu Iesu, dair gwaith o fewn dyddiau wedyn ni. A dyn ni'n darllen pa mor traumatic oedd hynny iddo fe. Dyn ni'n darllen y geiriau yna pa mae'n sylweddoli be mae wedi wneud ac mae'n deud aeth allan yn beichio crio. Ond nid yna ddiwedd y stori. Mae'n dod ar draws y ffaith bod Iesu wedi atgyfodi. Mae'n darganfod hynny. A wedyn mae Iesu yn delio ag ac mae'n ei adfer ac yn rhoi gwaith newydd iddo fe. A wedyn ni, dyn ni'n dod i'r cyfnod yma o ddisgwyl. Mae'n y gyfnod yn does o ddisgwyl. Yn Actau 1, adnodau 4 a 5, mae Iesu'n deud hyn wrth ei ddisgyblion. Peidiwch gadael Jerusalem, nes byddwch wedi derbyn yr rhodd a mae fy nhad wedi ei addo. Dych chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen, roedd Ioan yn bedyddio a dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau, cewch chi'ch bedyddio ar ysbryd glân. A nawr, ar ddydd y Pentecost,
mae hynny'n digwydd. Fel dyn ni'n darllen, mae'r ysbryd lan yn disgyn. Ac mae Pedr yn cael y profiad o gael ei lenwi gan yr ysbryd. A wedyn, Pedr ydy'r un cyntaf i bregethu ynglyn â'r beth. Dyn ni'n darllen hynny. Ac wrth bregethu, mae'n esbonio yr hyn sydd wedi digwydd ac yn galw am ymateb i hynny. A un pwynt ola, cyn i fi ddod i'r prif bwyntiau, jyst i'w gofio, fel cyd-destun, oedd yr ŵyl yma, wrth gwrs, yn ŵyl Iddewig yn gyntaf. A dyna pam oedd yna gymaint o bobl o wahanol wledydd oedd yn Iddewon wedi dod i Jerusalem ar yr adeg yma. Roedd hi'n ŵyl, rhyw fath o ŵyl gynheuaf. Pam oedden nhw'n diolch i Dduw, trwy ddod â rhoddion i ddiolch i Dduw am ei gwared nhw. A dros amser hefyd, fe nath yr ŵyl ddod yn ŵyl lle oedden nhw'n dathlu y ffaith bod Duw wedi rhoi ei air iddyn nhw, y gwirionedd felly. A mae hynny'n arwyddocaol. Diolch i Dduw am ei gwared nhw, dathlu gwirionedd Duw. Achos mae dyfodiad yr ysbryd glân yn rhan o gynllun Duw i'n gwared ni. Na i ddeud na eto, mae dyfodiad yr ysbryd glân yn rhan o gynllun Duw i'n gwared ni, ac un elfen o waith yr ysbryd glân yw cymryd y gyfraith gair Duw, gwirionedd Duw, a'i argraffiau ar ein calonnau ni. Mae'n adnod enwog yn llyfr Jeremia yn deud, dyma'r ymrwymiad fydda i'n ei wneud gyda phobl Israel bryd hynny, medda'r arglwydd, bydda i'n rhoi fy nghyfraith yn eu calonnau nhw ac yn ei hysgrifennu ar ei meddyliau nhw. Ond dewch i ni edrych nawr ar brofiad Pedr ar ddydd y Pentecost, ar hyn ddysgodd Pedr am arwyddocâd hynny cyn dod i edrych ar be mae'n golygu yn ein bywydau ni hefyd. Oedd Pedr, fel dwi wedi dweud, yng nghanol hwn i gyd, yng nghanol y digwyddiadau rhyfeddol yna. Oedd e'n rhan o'r profiad, a wedyn fel ddeudais i, fe oedd yr un cyntaf i siarad am y profiad, i gyhoeddi'r newyddion da am Iesu yng ngoleuni'r profiad hynny. A oedd e'n dihongli felly yn doedd be oedd wedi digwydd. So, 3 points, as usual. Okay. 3 point yw addewid dyfodiad yr ysbryd, canlyniadau dyfodiad yr ysbryd, a ffocws dyfodiad yr ysbryd. Addewid dyfodiad yr ysbryd i ddechrau. Nawr yn amlwg, pan Pedr yn cyhoeddi, nes i ddeud bod fi wedi torri'r darlleniad bron iawn ar ganol pethau. Nes i torri, gobeithio fi'n dweud yn torri'n pregaeth yma yn y ganol, ond nes i dorri pregaeth Pedr yn y canol yn do. A oedd Pedr yn mynd ymlaen, a roedd e'n cael y fraint o gyhoeddi'r newyddion da am Iesu i'r rhai oedd yno yn gwrando arno fe. Ond cyn gwneud hynny, mae'n gorfod delio a dehongli beth sydd wedi digwydd. Fi glywson i'r bod y dyrfa yn deud beth sydd yn digwydd. Ydy'r bobl yma wedi meddwi ac yn y blaen. A fel ni'n dweud, ni'n cael un o'r lines mwy adoniol yn y Beibl na, dyn nhw ddim wedi meddwi dim ond 9 gloch y bore yw hi ac yn y blaen. Oedd y bobl yma o bob math o wahanol wledydd, oedd y sŵn wedi bod, oedd y fflamau da tân wedi bod, a nawr maen nhw'n clywed y dynion di-addysg yma yn siarad yn yr holl ieithoedd gwahanol yma ac maen nhw yn ei deall nhw. A maen nhw wedi drysu. A mae Pedr yn deud, beth sydd wedi digwydd yw, mae hwn yn ganlyniad addewid gan Dduw. Mae hwn yn golygu ganlyniad proffwydoliaeth, a mae'n cyfeirio nôl at proffwydoliaeth Joel, lle mae'r geiriau hyn, mae Duw yn dweud, yn y cyfnod olaf, byddai'n tywallt fy ysbryd ar y bobl i gyd. Ac os dyn ni'n mynd ymlaen, dyn ni wedi clywed y geiriau unwaith i ddarllen y proffwydoliaeth yma sy'n cael ei ddyfynnu o ail bennod llyfr Joel, dyn ni'n darllen am bethau rhyfeddol.
Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd dynion ifanc yn cael gweledigaethau a dynion hŷn yn cael breuddwydion. Bryd hynny byddai'n tywallt fy ysbryd ar fy ngweision i gyd yn ddynion a merched, a byddan nhw'n proffwydo. Bydd pethau rhyfeddol yn digwydd yn yr awyr ac arwyddion gwirthiol yn digwydd ar y ddeiar. Nawr mae cyfeirio at y broffwydoliaeth yma yn bwysig achos mae'n esbonio beth sy'n digwydd. Hynny yw, dwi ddim yn rhywbeth sy'n dod allan o'n unlle. Mae'n esbonio beth sy'n digwydd. Mae'n deud bod yr hyn sy'n digwydd, y sŵn, y fflamau, yr ieithoedd, yn arwyddion o waith yr ysbryd lan. Nid rhyw brofiad emosiynol dynol ydy hyn, ond mae'n rhywbeth sy'n dod o ddiwrthyw. Maen nhw'n arwyddion o waith yr ysbryd lan. A hefyd, mae'n dangos i ni bod yr hyn sydd yn digwydd ar ddydd y Pentecost yn rhan o gynllun mawr Duw. Mae'r hyn sy'n digwydd ar ddydd y Pentecost yn rhywbeth roedd Duw wedi ei fwriadu o'r cychwyn. Mae'n addewid ac mae'r addewid yn cael ei weithredu. Os edrychwn ni nôl ar lyfr Joel, dydy llyfr Joel ddim yn lyfr hir iawn, ond mae'n sôn am amseroedd caled, dyddiau anodd, mae'n sôn am ddydd yr arglwydd, ond mae'n sôn hefyd am obaith, am waith Duw, am yr paragraff yma sy'n cael ei ddyfynnu yma, yn sôn am yr amser pan fydd gwaith yr ysbryd yn fwy amlwg. A felly, be mae Pedr yn gwneud wrth bregethu yw, mae'n ymhelaethu ar gynllun Duw. Ydych chi'n bobl dda am gynllunio? Mae'n rhai o'n ni well na pobl eraill. Y rhai o'n ni, we love a spreadsheet, ynddo fe. Chi'n gwybod? Neu, dyn ni licio list. Chi'n gwybod? A pan dyn ni'n meddwl am gynllun Duw, rhaid ni fyd o meddwl amdano fe fatha'n cynlluniau ni. Achos, dyn ni'n cynllunio, a wedyn, mae rhywbeth yn digwydd. A dyn ni'n goffod ail feddwl. A mae plan B yn dod i fewn. A wedyn, mae rhywbeth yn digwydd. A cyn bo hir, dyn ni ar plan X yn dyda ni. Achos mae bethau yn mynd ar ein traws ni. Ond nid felly mae pethau efo cynllun Duw. Mae wedi proffwydo am y dydd yma flynyddoedd maith ynghynt. Does na'm newid cynllun yma. Mae'n amlwg o'r broffwydoliaeth bod beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost yn fwriad gan Dduw o'r cychwyn. Ei fwriad i ddangos mwy ohono'i hun ac i wneud i fywyd mywydau bobl yn fwy amlwg. Nid Duw yn newid ei feddwl ac yn gwneud rhywbeth gwahanol ydy beth ni'n digwydd fan hyn, ond rhan o gynllun Duw o'r cychwyn. Dyna'r pwynt cyntaf. Yr ail pwynt, canlyniadau dyfodiad yr ysbryd. Dyna sy'n digwydd. Mae'r ysbryd yn disgyn mewn ffordd nerthol a dyn ni'n gweld canlyniadau hynny. A pan dyn ni'n meddwl am canlyniadau gwaith yr ysbryd, dwi am awgrymu gallai fod yn helpu ni feddwl amdano fe mewn dwy ffordd. Dwy ffordd, dwi'n siŵr beth rhaid fi. Dwy ffordd. Diolch i'r cyfieithydd am gywiro fy iaith i. Am ddwy ffordd. Mewn dwy ffordd. Dyn ni'n gweld canlyniadau amlwg a canlyniadau ymddygiad. Okay? Canlyniadau amlwg a canlyniadau ymddygiad. Y neges gyntaf ni fan hyn ydy, hei, dyn ni'n Gristnogion, croeso i'r goruwch naturiol. Croeso i'r goruwch naturiol. A mae hwnna'n neges bwysig yn arbennig i rai o'n ni sydd wedi magu mewn traddodiad falle gwahanol. Mae yna dueddiad ohono ni i byd o bod yn brofiadol o bethau gwirthiol ac yn y blaen. Dyn ni angen ein hatgoffa bod yn ffydd ni yn ffydd goriwch naturiol. Pan dyn ni'n darllen hanes dydd y Pentecost, fedrwn ni'n osgoi hynny. Mae yna sŵn gwynt, mae yna fflamau tân, mae yna dyfodau, mae yna siarad mewn ieithoedd eraill.
A mae rhaid ni gofio, yn enw popeth, dyn ni'n dilyn arglwydd ddaeth yn ôl yn fyw. Os nad i hynna'n oriwch naturiol, beth sydd? Dyn ni'n dilyn arglwydd, fi oedd farw a ddaeth yn fyw. Dyn ni'n dilyn arglwydd, nath dawelu'r toniau, nath iechau pobl sal, roedd o ddolwg i bobl ddall ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A dyn ni'n diolch am y pethau hynny. Achos mewn un ystyr, os mae ar lefel naturiol dyn ni'n dibynnu, mewn bywydau ni, yn llwm iawn. Mae yna bethau gwirthiol yn cael eu hadrodd yma ac mewn man eraill yn y Testament Newydd. Enghraifft lle mae yna ddoniau ysbrydol yn cael ei sôn amdano ac yn cael ei roi. A mae Duw yn gwneud hyn i gyd i bwrpas. Falle bod chi'n cofio dipyn o amser nôl, wnaethon ni edrych ar y ddoniau'r ysbryd a edrych yn benodol ar adnod allan o lythyr Paul at y Corinthiaid. Mae'r ysbryd i weld yn gweithio y mywyd pob unigolyn lles pawb arall. Adeiladu'r eglwys. Nawr mae'r arwyddion fwy amlwg yma yn bwysig iawn. Ond mae yna fwy iddo fe hefyd na dim ond y pethau sydd yn amlwg ar ddydd y Pentecost. Rhaid ni gofio am hynny. A ges i fy atgoffa am hynny wythnos yma. O'n i ar Facebook, okay? Probably'n treulio gormod o amser ar Facebook, ond o'n i ar Facebook. Iawn? Mae'n Ngwraig i'n wedi yn treulio gormod o amser ar Facebook. Okay. Ond gai faddeiant, achos nes i edrych ar rhywbeth oedd Cymdeithas y Beibl wedi rhoi ar Facebook. Di hwnna'n oce? Mae hwnna'n oce, reit. A wythnos yma, mae Cymdeithas y Beibl yn rhannu cyfres o fyfyrdodau o dan y teitl Rhoddwr y Doniau am wythnos y Pentecost, felly. A mae'n y gyfres gan nhw, a mae'r gyfres yn dechrau heddiw, ewch ar ei gwefan nhw, neu ar ei Facebook nhw, a dilynwch nhw os ydych chi'n dymuno. Ond mae'r gyfres yn syliedig, nid ar yr adnodau dyn ni'n edrych heddiw, ond maen nhw'n sôn am ganlyniadau arall i waith yr ysbryd. Maen nhw'n canolbwyntio ar adnodau yn llyfr Eseia, pennod 11 ar 3 adnod cyntaf. Nawr, oedd y adnodau yna yn proffwydo am ddyfodiad Iesu. Cyhoeddi dyfodiad Iesu oedden nhw. Ac wrth wneud hynny, yn adrodd canlyniadau gwaith yr ysbryd. Rhoddion mewn gwirionedd gan yr ysbryd lan. Ac yn dim yn Bible.net, ond yn y cyfieithiad cyn hynny, yn y Gymraeg, mae'n cael ei gyfieithu fel hyn. Y pethau mae'r ysbryd yn rhoi. Ysbryd doethineb a deall. Ysbryd cyngor a grym. Ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Gwrandwch ar y rhestr yna eto. Doethineb, deall, cyngor, grym, gwybodaeth, ofn yr arglwydd, yn rhoddion sy'n dod yn sgil gwaith yr ysbryd. Mae'r arwyddion amlwg yna dwi wedi sôn amdanyn nhw yn bwysig ac yn werthfawr. Ond falle bod y pethau hyn yn fwy dylanwadol. Maen nhw'n para fwy. Falle bod nhw'n cael fwy o effaith yn y tymor hir. Os ydy'r ysbryd lan yn ein llenwi ni, mae yn medru'n galluogi ni i amlygu doethineb, deall, cyngor, grym, gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. A bod y pethau yna yn medru newid ein bywydau dyddiol ni. Dyn ni'n gyfarwydd iawn, chymod, mae bywydau dyddiol ni. Dyn ni yn cael atgoffa'n gyson o'r eithafion o bethau dyn ni'n gweithredu, dyn ni'n gwynebu. Dyn ni hefyd yn cael yn atgoffa am weithiau pa mor ddiflas mae bywyd yn medru bod. Pa mae bywyd yn mynd yn myndên ac yn y blaen. Ond meddyliwch am y gwahaniaeth sydd yn digwydd os dyn ni'n caniatáu i'r ysbryd ein llenwi ni a bod ni'n caniatáu i'r ysbryd datblygu doethineb, deall, cyngor, grym, gwybodaeth ac ofn yr arglwydd yn y bywydau dyddiol hynny. Canlyniadau gwaith yr ysbryd.
A wedyn ni yn olaf, ffocws dyfodiad yr ysbryd. A dyna lle dyn ni'n troi eto i edrych ar be oedd Pedr yn pregethu. Pregeth Pedr. A fel yn gweud, llawer o'n fe tu hwnt i be nes i ddarllen heddiw. Os gynnwch chi amser, darllenwch hwnna ar ôl i chi fynd adre. A fel y sonies i yn y bregeth, mae'n gwneud y ddau beth yma. Mae'n y batrwm iddo fe. Mae'n esbonio beth sydd wedi digwydd, fel dyn ni wedi edrych. Mae'n edrych yn goleuni a ddiwydion Duw yn yr Hen Testament. Mae'n sôn am gynllun Duw. A wedyn mae'n cyrraedd yr uchafbwynt lle mae'n rhannu ynglyn â Iesu. Mae'n esbonio beth sydd wedi digwydd, mae'n sôn am gynllun Duw, ac mae'n deud mae uchafbwynt y cynllun hynny ydy dyfodiad Iesu. Mae'n deud llawer, ond pinnacle y bregeth ydy adnod 36 yn y bennod yna, lle mae'n deud wrth yr Iddewon, mae Duw wedi gwneud yr Iesu wnaethoch chi ei groesoelio yn arglwydd a Meseia. So wrth ymateb i ddyfodiad yr ysbryd, mae Pedr yn cyfeirio pobl at Iesu. Mae Pedr yn cyfeirio pobl at Iesu. A mae hyn yn gwneud synwyr. Eto, yn un o'r darlleniadau nes i'n gynharach, oedd yna eiriau gan Iesu yn dweud, dwi wedi deud hyn wrthych chi o'r blaen. Wel, os drowch chi nôl at Ioan, pennod 16, adnod 12-15, mi roedd Iesu yn sôn wrth ei ddisgyblion am y ffaith ei fod e'n gadael, ond y bydde yna un arall yn dod wedyn ni. A dyma eiriau fe. Mae gen i lawer mwy i'w ddweud wrthoch chi. Ond mae'n ormod i chi ei gymryd ar hyn o bryd. Ond, pan ddaw sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi, bydd yn eich arwain chi i weld y gwir i gyd. Fydd e ddim yn siarad ar ei liwt ei hun, ond bydd yn dweud beth mae'n ei glywed, a bydd yn dweud wrthoch chi beth fydd yn digwydd. Gwrandwch ar yr cymal nesaf yma. Bydd yn fy anrhydeddu i. Bydd yn fy anrhydeddu i, dwy gymryd beth dwi'n ddweud a'i rannu gyda chi. Mae popeth sydd gan y tad yn eiddo i mi hefyd, a dyna pam dwi'n dweud bydd yr ysbryd yn cymryd beth dwi'n dweud a'i rannu gyda chi. Mae'n dangos eto. Ffocws yr ysbryd lan, nid yn gymaint arno'i hun, ond ar Iesu. Mae'n datguddio Iesu ar gwirionedd amdano fe. Mae'n anrhydeddu Iesu yn ei holl waith. Mae'n cymryd beth mae Iesu'n ei ddeud ac yn ei rannu gyda'r bobl. Dyna ydy ffocws dyfodiad yr ysbryd. Nawr, fe soniais i ar y cychwyn ar y diwedd bod ni am edrych yn sydyn iawn ar be mae hyn i gyd yn golygu i'n bywydau ni heddiw. Sut yn ni'n ymateb i'r digwyddiadau rhyfeddol hyn dyn ni wedi bod yn meddwl amdanyn nhw'r bore yma? Wel, yn hytrach na dibynnu ar yn deall ni a'n dealltwriaeth ni, all fod yn gyfyng neu'n anghywir, beth am i ni glymu'n hunain i'r gwirionedd y mae gair Duw yn dangos i ni ym mhrofiad Pedr a'r Cristnogion eraill ar y diwrnod yma. So, dyn ni'n gweld y 3 pwynt, addewid dyfodiad yr ysbryd, canlyniadau dyfodiad yr ysbryd, ffocws dyfodiad yr ysbryd, yr addewid. Nid rhyw newid meddwl oedd hyn. Nid rhyw surprise oedd hyn, lle nath Duw ddeud, na i anfon yr ysbryd. Na. Rhan o gynllun mawr Duw erioed. A'r cynllun yna yw i wneud cyflawnder i waith yn amlwg y mywydau, yn reality y mywydau ei bobl. Canlyniadau dyfodiad yr ysbryd, bod ni'n cydnabod a dathlu y doniau goruwch naturiol y mae Duw yn rhoi i'w bobl, ond hefyd yn bod ni'n chwilio am y doniau llai amlwg yna. Fwy tawel yna falle, y mae'r ysbryd yn cynnig i ni yn ein bywydau bob dydd, a wedyn ffocws dyfodiad yr ysbryd, lle mae'r cyfan yn pwyntio. Nid yn gymaint at y pethau amlwg
ond mae'r cyfan yn pwyntio at Iesu. Mae'r cyfan yn pwyntio ato fe am ei waith e ac yn dyrchafu Iesu Grist. Felly beth amdano ni? Beth amdano ni sy'n yr adeilad bore yma? Beth amdano ni sydd yn gwylio adre? Dyn ni yma neu'n gwylio adre oherwydd bod Duw yn rhyw ffordd wedi'n cyffwrdd ni i gyd. A mae'n profiadau ni falle chydig bach yn wahanol o ran hynny, ond dyna pam dyn ni yma. Achos mae rhyw ffordd mae Duw wedi'n cyffwrdd ni i gyd trwy ei ysbryd. A mae yna adnod yn ail lythyr Paul at y Corinthiad yn atgoffa ni o rhywbeth pwysig iawn. Dyn ni'n byw yn y byd, yn sicr, ond dyn ni ddim yn ymladd ein brwydrau fel mae'r byd yn gwneud. Dyna'n reality ni. Dyn ni'n byw yn reality bywyd bob dydd. Dyn ni'n gweld e'n ymplith ni, dyn ni'n gweld e'n cwmpas ni. Dyn ni'n byw yng ngoleuni'r ddau wirionedd yma. Dyn ni'n byw yn reality y byd sydd o'n cwmpas ni. Fedrwn ni'n osgoi mae'n amlwg i ni o'r foment, dyn ni'n deffro yn y bore. Ond rhan o neges Pedr i ni ar ddydd y Pentecost yw bod gan Dduw fwy na hynny ar ein cyfer ni. A mae'n anfon yr ysbryd lan i'r mwyn i ni brofi hynny. Mae'n ein gwachodd ni i geisio ac i dderbyn gwaith yr ysbryd lan yn ein bywydau ni. Mae'n rhan o gynllun mawr Duw ar ein cyfer ni. Dewch i ni jyst tywelu am funud, a na i weddio, a wedyn ni ar ôl cyfnod bach tawel ddaw Hannah a Lori ymlaen i'n harwen ni ymhellach, jyst i gannu chydig o bethau mewn ymateb i hynny. Felly dewch i ni dywelu ger bron yr arglwydd. O arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti am dy wirionedd di, dyn ni'n diolch i ti am yr hyn mae'n dangos i ni, am dy ofal di, am dy awydd di i fendithio, am dy gynllun di i ddod â ni i lawnder y profiad ohono ti. A dyn ni'n diolch i ti yn benodol y bore yma nawr arglwydd am Sul y Pentecost. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti wedi anfon yr ysbryd lan. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd bod yr ysbryd lan ar waith yn ein bywydau ni. Arglwydd dyn ni'n cyfaddau weithiau dyn ni ddim yn manteisio ar hynny fel y dylia ni. Weithiau dyn ni'n ymlwybro yn y nerth yn unain. Helpa ni dawelu arglwydd. Helpa ni fod yn dawel ac helpa ni'n unigol nawr i ofyn i ti ddod ato ni a'n llenwi ni o'r newydd. A bod y llenwi yna arglwydd yn real, bod yna ganlyniadau iddo fe, a bod y llenwi yn ni arglwydd yn ein harwain ni i dy ddyrchafu di. Yn enw Iesu. Amen. Da ni'n di gael ymlaen yn y addoliad ni'n bore yma efo can newydd. So, jyst cymerwch yr amser i rando ar y geiriau a gobeithio ydych chi'n gallu join i fewn efo ni. Ond yn penny llun mae'n deud, ysbryd glân, wynt mor gry, tan fy nyw, cyffwrdd fi. Ysbryd glân, yn nadlar nom ni. A dyna di gweddi fi bore yma i ni, felly nhw'n ni godi. Ysbryd glân, wynt mor gryf, tan fy nyw, cyffwrdd fi. Ysbryd glân, nadlar nom ni. Rhaid troi yn ôl, ydi farhau, fflam diwygiad mygu mai. Wynt fy nyw, rod ydan ni. Mae angen gwynt ffres, persawr yn nefoedd, tywallt ysbryd nawr, tywallt ysbryd nawr.
sy'n dy ofni di, goethwyd yn ei gwaithau ffydd, tyrd cryfha yr hyn sy'n eto ar ôl. Dy eglwys sydd yn olau'r byd, llewyr chdinas disglau'r fri, doed y deyrnas di yw'n gweddi ni. Mae angen gwynt ffres, persawr y nefoedd, tywall ysbryd nawr, tywall ysbryd nawr, yn einiad mor sanctaidd, a phwer dy gwmni, tywall ysbryd nawr, tywall ysbryd nawr. Boed i'r rhai sy'n rhydd, ddwy'n proffwydol gan, glown sŵn y gwynt yn chwythu, yn chwythu. Symud gyda'n clod, dawd y blant yn maw, glown sŵn y gwynt yn chwythu, yn chwythu. Mae angen gwynt ffres, persawr y nefoedd, tywallt ysbryd nawr, tywallt ysbryd nawr, yn einiad mor sanctaidd, a phwer dy gwmni, tywallt ysbryd nawr, tywallt ysbryd nawr. Ysbryd glân llenwa ni, gyda thnerth cliw ein cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. At ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod bwer di, dy bwer di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda thnerth cliw ein cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenwa nghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di, i ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di, dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda thnerth cliw ein cri, defnyddia ni i ddod
ddod â gogoniant sydd enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant sydd enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda thnes, cliw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd enw di. Diolch Ysbryd Glân. Nawn ni adrodd y gras efo'n gilydd. Gras ein hargwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fe gyda o'r awr hon hyd byth. Amen.